Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Just shake the hand of the person sitting next to you, across you. Greet them in the house of the Lord this morning. What a wonderful day. Amen. To be in the house of the Lord. Amen. I was glad when they said unto me, "Let us go up to the house of the Lord." Amen. I know God has been faithful to us. God has been good to us. Amen. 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 So this is our time to rejoice before His presence and to worship Him. And we pray this morning we'll give Him the best praise. Amen. But just before that, why don't you lift both your hands and open your mouth and let's just bless the Lord and let's just thank Him. Come on, church. Lift your voice and just say, "Thank you, Jesus." Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We rejoice in your presence. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You've been so good. You've been so good. You've been so faithful. Oh, we bless your name. Hallelujah. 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 We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Ramama Siele Mendelelea. At the outset of this service, we want to acknowledge your presence, Holy Spirit. We invite you in this place this morning. We understand that one of your works is to make Jesus known in our lives. Teach us how to worship the Father this morning. Teach us, Holy Spirit. Teach us this morning, oh God. So na gauna keimami vakatautaukeni keimami na nomuni serau. But today we want to please you. We want to honor you. We want to reverence you. We want to adore your name. Your word says, oh, in the Psalms, we enter your gates with thanksgiving and into your courts with praise. May our praise this morning, may our worship this morning be a sweet, sweet smelling fragrance in your presence. You will inhabit the praises of your people. You know what we've been through this week. But we choose this morning to worship you. We choose this morning, despite what we may be going through, is to bless your name, oh God. Because your name, there is no name like your name. There's no name like the name of Jesus. And today we honor that name. We want to praise that name. We want to enlarge that name, oh God, amongst us. Oh God, your word says, "Let your people arise." As we arise and worship you, the scripture says, all the enemies will be scattered, oh God. We won't concentrate on the enemies this morning. We'll concentrate, Lord, in blessing your name and magnifying your name. Hallelujah. Because the battle is not ours. The battle is not ours, Lord. It's yours, oh Father. And we thank you for the victory which is ours today. We claim that victory right now in the name of Jesus. It is ours today because of what you've done 2,000 years ago in Mount Calvary. And we give you glory, we give you praise. In Jesus' name we pray. Amen. Church, let's join the praise and worship as they lead us in worship this morning. Water you turned into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. No one like you. Yeah. Into the Somebody lift him up and say, "There's no God like Jehovah." Oh, yeah, there's no God. No God. There's no God like Jehovah. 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 How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God. I believe you can put your hands together and say, "How great is our God." Amen. Everybody sing, "How great is our God." Everybody lift him up and say, "How great is our God." And all, how great, how great. Name above all names, oh yes. You are worthy of our praise. And my heart will sing, how great is our God. Name above all names, yes. You are worthy to be praised. And my heart will sing. Let's go. He really is a great God. He really is a great God. Yes, he is. He really is a great God. Everybody say, "He really is a great God. He really is a great God." Oh, yes. He really is a great God. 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 Yes, he is. He really is a great God. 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 Oh, yes, he is. He really is a great God. He really is a great God. He really is a great God. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That's who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That's who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That's who you are. He's right. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That's who you are, that's who you are, that's who you are. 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 If you believe, say it with me. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That's who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That's who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That's who you are. Oh Lord, that's why we want to sing this morning. We will continue to praise you, for you alone are worthy to be praised, oh God. Hallelujah, hallelujah. Noqu inuinui, sega e dua, sega e dua, sega e dua, sa i kemuni. Noqu inuinui, sega e dua, sega e dua, sega e dua, sega e dua, sa i kemuni. Noqu inuinui. Io. Haleluya. Noqu inuinui. Sega, sega e dua. Sega e dua. Sega e dua. Sa i kemuni taudua ga. Sa i kemuni. Sega ni se bau veisau. Io. Sega ni se bau veisau. Veisau. Na yaca, na yaca tale e dua. Dua bau vueti au. Ko ni mai vueti au. Vueti. Sega ni se bau veisau. Io. Na yaca tale e dua bau. Ni a vueti au. Haleluya. Ni a vueti au. In the fullness of your grace, yes. In the fullness of your grace. In the power of your name, Lord. You reach down and you lift me up. That's what you did. You lift me up. You lift me up. In the fullness of your grace. In the fullness. Oh, that's what you did, Lord. Yeah, we are grateful. We are grateful. We are grateful. You lift me up. Yes, you did. You lift me up. Oh, we are so thankful. We're so in the fullness of your grace. In the fullness. Hallelujah. In the power, oh, your powerful name. You lift me up. Oh, yes, you did. You lift me up. Unfailing love. Unfailing. Stronger. It's much deeper in ocean. Yeah. Reaches to me. Your unfailing love, oh Lord. Unfailing. Stronger than mountains. Your love is deeper than ocean. Yes. Reaches. You are my strength, yes. You are my strength. Strength like no other. Strength like no other. Reaches to me. Yes. You are my only hope, Jesus. Yes, you are my hope. Hope like no other. Hope like no other. Reaches to me. Yes. to your will. Will to your will, Lord, I'll say yes. I'll say yes. I'll say yes, Lord. I'll say yes, Lord. I'll say yes. I'll say yes to your will, to your will, Lord. I'll say yes where you lead me. Oh, where you lead me, I will go. I will go. I'll say yes. I'll say yes, Lord. Yes. I'll say yes. I'll say yes, Lord. I'll say yes, Lord. I'll say yes. I'll say yes where you lead me. Where you lead me, I will go. I will go. I'll say yes. I'll say yes, Lord. I'll say yes. A vessel of honor for God. A vessel of honor for God, sanctified, yes, sanctified, holy, so I might be a vessel of honor for God. Meu bilo, io, meu bilo taleni Turaga. Meu bilo, meu bilo taleni Turaga. Ka wasei kece, ka wasei kece, meu yaga. Vua meu bilo taleni Kalou. A vessel of honor. Oh, a vessel. Hallelujah. Blessed Lord. Laveta na ligamu vua na Kalou. Laveta na nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Oh, a vessel of honor for God, sanctified, Oh, hallelujah. So I might be a vessel of honor. A vessel of honor. Lift your worship to Him. A vessel, a vessel. Oh, hallelujah. For God, I wanna be that, oh Lord, a vessel. Hallelujah. Oh, sanctify. Yes, so I might be a vessel of honor for, meu bilo talei, meu bilo talei ni Turaga. Noda masu. Meu bilo talei ni Turaga. Hallelujah. Blessed Lord. Meu yaga vua. Meu bilo talei ni Kalou. Eda na macawa mai qo ena tekivu tiko na vuli vei keda bera ni da gole vua na Kalou ena masu. Just before we go to the Lord in prayer, this next week, school will begin. We just want to take time to pray for our students here today, from the primary school to the high school. We will later on pray for the tertiary school students who are here. But if you're here this morning in this service, kevaka o gonevuli o tiko, kindergarten, se kalasi dua, kalasi rua, kalasi ono, au na kerea mo tu cake mai, gole mai, eda na mai masu vata nikua. Mai, toso mai. Cici mai, Leo. Cici mai. Ni cici mai, ni cici mai. Tabaroi cake, ni cici mai. Jisu noqu kavetani, ena bula ga oqo. Jisu noqu kavetani, kei na noqu. Toso cake mai, toso cake mai. O, kaliwa ena cagi. Come up, come up there. Ni ke sa dau buto. Come, because there's still a lot of people coming. Maga ni rere e vuku i Karisito. O Jisu. Come, listen. Sa dau buto. Gaga ni rere e vuku. With the Savior. With the Savior. Oh, hallelujah. I shall cross the ocean wide with the Savior as my pilot. I shall reach. Hallelujah. keda na gone taucoko, da qara sobu yani vei Ta kei Na. Da vuki sobu yani. Vuki sobu yani. Jisu noqu kavetani ena bula. Haleluya, Jisu noqu. O, ena noqu idrodro. Mai na cagi, yani ke sa dau buto. Au na sega ga ni rere e vuku i Karisito. Au na kerei keda meda na tucake kece, na tama, na tina, na turaga, na marama, loma ni valenilotu. We'll pray for those who are standing here. And as you stretch out your hand to pray for this church that is standing here, pray God's blessing and God's wisdom that will be upon them. Kei na veimaroroi ni Kalou. Vinakata mo dolava na gusumu mo sereka e dua na vosa ni vakavinavinaka. And when you releasing that word of blessing towards these students, you're releasing also to those who are watching today. Hallelujah. Those who are watching this live stream service today. Au vinakata mo dolava na gusumu vua na Kalou. Hallelujah. La moria takara mama mama saya. Broshiendere bete kia monda la ramasaya. Oh, hallelujah, hallelujah. Father, in the name that is above every other name, in the name of Jesus, your Son, we stretch out our hands, oh God, not only to those who are in this auditorium today, but those as well who are watching, oh God, live today. And by faith, oh God, we pray. By faith we pray because we know we serve a God who hears prayer, who hears the prayers of the righteous, who not only hears the prayers but answers the prayers. Lord, and today, as parents, as brothers and sisters, oh God, we stretch out our hands, oh God, and pray for this generation. We pray for our children. We pray for those who, Lord, who are watching by television. We pray for those who are not in the house today. We pray, oh God, for your covering over their lives. We pray for children all over Fiji today. And Father, we just pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. That you will bestow wisdom, knowledge, and understanding. The ability to grasp concepts and truths. And Father, we pray, oh God, a special anointing, oh God. We pray for that you will keep them in the apple of thine eye. Their rising up and sitting down, going out and coming in, that it will be ordained of you. Father, we pray blessings upon these children. We pray, oh God, that you will keep them, oh God, in the apple of thine eye. Oh, hallelujah. Ni veimaroroi na neimami Kalou. Ni veimaroroi mai na ka kece ga ni dau veivakaleqai ena nodra bula na luvei keimami. Keimami sa dodoka na ligai keimami ena vakabauta na neimami Kalou. O ni na vakadrodroya na vuku, na yalomatua, na kila ka ena nodra bula na luvei keimami. Qo me rokovi ga kina na yacamuni. We also thank you, God, for your presence this morning. From the first song, oh God, we've asked you to be present in this service today. We thank you for your people who are in your presence this morning. We pray, oh God, that you will continue to minister to us throughout this service today. And as your people give liberally, oh Lord, and sacrificially to your work, we pray that you will continue to bless, Lord, theirs and their family, oh God. And you will continue to do the supernatural, oh God. Continue to do the miraculous as your people give because they love you, oh God. We know that we serve a God who is our source, who is the giver of every good and perfect gift. Thank you for what you have in store for us. Thank you for your manifold blessings. We give you back all the praise, honor, and glory. And everybody said, amen and amen. Can you give a clap offering to the Lord? Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu. Sa dua na soqosoqo lewe ni lotu levu era duri tu qo. Amen. Vakasausautaki ira tale mada na luveda. Era siro tale tiko yani na luveda. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's give them another hand as our children take their seats this morning. As the ushers will receive our tithes and offerings, we would like to thank the church for sowing generously into the kingdom of God. Amen. Amen. And we pray that you will experience the hundredfold blessings as you continue to sow into the kingdom of God. The word of God is forever established. The word of God is forever established. As you sow, you will reap. Amen. And I pray you will reap so that God will minister to your needs and supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Hallelujah. Amen. Welcome, welcome, welcome again into the house of the Lord. From the 22 districts, from Lami Town to 9 Miles, we want to welcome you into the house of the Lord. Amen. O ni sa kidavaki na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Na lewe ni soqosoqo lewe ni lotu e Kalivari. Amen. Kila da vakavinavinaka vua na Kalou ni daru se bula tiko se vavei. Amen. Raici koya tiko e yasamu qai lululu vua, tukuna, au marau ni ko se tiko ga. I am glad you're still around. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. If my memory is correct, we have a person sitting here 90 years old, right down to newborns in the house of the Lord this morning. We are a big church. Amen. Amen. Of all age groups. Hallelujah. And if you're visiting us for the very first time, or you're just here for the weekend, we want to welcome you into the house of the Lord. Amen. Amen. We see the work family here with us today, all the way from Nadi. Welcome to Calvary Temple. Amen. And we pray every time you're in Suva, this is your home church. Praise the Lord. Amen. Anyone else? Dua beka na vulagi tiko vata kei keda na mataka nikua? And this kind of crowd, all the visitors feel intimidated to stand. But we want to tell you, you are welcome here. Amen. And if you're sitting next to a visitor, you've seen them for the first time, or the second time, or the third time, look at them and shake their hand and say, "Welcome again." E lululu tale vua, tukuna, au vakavinavinaka ni o digitaka mo mai lotu mataka nikua. Because we know you can be somewhere else today, but you've chosen to come and worship with us. Amen. And we embrace you this morning with the love of Jesus Christ. Amen. Just quickly, our announcements. Today's service, there's an evening service at 5 p.m. Amen. Hallelujah. Amen. The speaker tonight is a See, right now you want to know his name. I won't tell you his name. But come tonight at 5 p.m. Amen. For the last few weeks, people have been coming, souls have been saved. Amen. In the week, in the evening service. And it's so nice when you're sitting there and you're seeing all age groups are present. God is doing something great, amen, amongst us. Don't miss out, amen. 5 p.m. This week, our sectional prayer, our Zoom prayer meeting, from Monday to Friday at 5 a.m., 6 to 6 a.m. At the screen is all the different days, all the districts to be engaged with our Zoom prayer meeting. It's happening again this week. Amen. And we pray you will be engaged. Amen. Well, today is number 21. 21 days of waiting before the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I have good news for you. We don't take our break at lunchtime. Our break is at 6 p.m. Woo! Hallelujah. Da kua ni cava koso. Sa 21 na siga noda wawa tiko. Tukuna vei koya tiko e yasamu, kua ni cava koso. So vei keda sega sara ga ni vuki, kilai sara ga ni ko sa cava koso. Vuki mada ga vei koya tiko e yasamu, tukuna kua ni cava koso. 6 na kaloko na yakavi nikua. Emeni. Kila, ka totoka meda lotu oti na 5, meda qai lai break. Se vacava? Ke vaqo na rairai ni lotu ena yakavi nikua, sa dua na ka vinaka. Emeni. Praise the Lord. Rogoca, ke ko a sega ni lolo tiko, nikua lolo tale mada. Qai break vata kei keimami. Emeni. Hallelujah. Amen. Tukuni vei koya tiko e yasamu, kua ni ovisa. Iko sega ni ovisa, iko noqu brother, iko noqu sister. Amen. Amen. We encourage you and we thank God for these 21 days. Truly, the Holy Spirit is our helper. Amen. That's the theme for this week. Amen. And now next Sunday at 22nd, it's the first month of February. We have our combined service at 9 a.m. and our evening service at 5 p.m. We have media ministry sign up at the foyer. If you wish to engage with the media ministry, please sign up at the foyer. If you feel you will be best, your giftings will be best utilized in the children's ministry, please visit the church office for your sign up. Hallelujah. This year, be engaged in the ministry. Amen. Sa kua ni da kui tu ga. Sa oti na gauna ni kui. Biuti iratou Waimanu me ratou kui tiko ga. O kedaru me daru sa kua ni kui. Baki qo. Digitaka yalomu. O yau meu vakaitavi. Emeni. Haleluya. Baleta na Kalou sa via vakayagataki keda. Our city needs to be reached. And God is waiting for you just to say yes. Praise the Lord. If you notice in our announcement, we're not praying for our AGM anymore. Because we had it yesterday. That's a tick in the box. I thought it was one of the best AGMs we had. Amen? Amen. I mean, some people after the meeting, they had another meeting. But anyway. That's okay. But it's a tick in the box. Amen? And today we thank God for our new leaders, which we will install today. But before that, you know, our leaders are just human beings like you and I. They need your prayers. They need your support. Can you say amen? Amen. And as you see them as they come up today, don't just see them. You know, see the face, hear the names, and make it in your prayer. Put them in your prayer list and pray for them. We need your prayers. The pastors need your prayers to be able to serve you better this year. Amen. Hallelujah. Amen. I want to tell you, you look good today. You truly look good today. Praise the Lord. Just before Talatala Wate comes, let's do a Fijian hymn. Because the new generation, they don't know. I love the worship this morning. Did you enjoy the worship this morning? Welcome to the 22nd, amen, century. Amen. E keda na qase, kua ni tukuna sa vaka e dua tani na, sega. Qo na nomudou gauna na qase. A varogo lata ga qo. I don't want to leave you out today of this worship. Amen. Ni lagasere vinaka sara mai na qase. Amen. Hallelujah. Vakaraitaka vei ira na gone qo. O keda ni da lagasere mai qo, alto, tenor, bass, e? Yalo Tabu vune dina, curu ki lomaqu ga, me macala sara kina, io noqu bula mai na ca. Kemuni, o kemuni na vu ni vuku, tukutuku mai oqo, io kauta mai na itukutuku, o sa loloma na Kalou. E matamuni Turaga, e matamuni Turaga, o Au sa veivutunitaka, au sa veivutunitaka noqu ivalavala. Au sa lesu vei Tamaqu, o, au sa lesu vei Tamaqu. Haleluya, ravi tu vei Jisu ga. Ni tukuna ki yaloqu, ni tukuna na ki loma. Sa buluti nomu ca, sa buluti nomu ca. Lako mai vu ni dina. Lako mai. Me noda masu ena mataka ni siga edaidai. Curu sara mai vei au, curu sara mai vei au. Meu sa vakacegu kina, reki lako ka. Oh, hallelujah. Curu mai, au masulaka. Curu mai, au masulaka. Oh, rabakala mandara mama mandere. Au qo meu qai kune ka vinaka niu tamata ya. Curu mai, au masulaka. Curu mai, curu mai. Amen. Praise the Lord. Amen. Why don't we give another clap offering to the Lord this morning? After our 60th annual general meeting yesterday, it is my pleasure to announce the names of our pastors, elders, deacons, head of departments, and councillors who have been elected to serve under the leadership of Reverend Adrian Mosese Cakau and Adi Kolofiu Cakau's leadership for the year 2025. Ni mai vakacavari noda ka 60 ka ni noda bose vakayabaki ka vakayacori na siga nanoa. Ka ni maravi au meu kacivaka na yacadra na italatala, qase ni lotu, tuirara, liuliu ni veitabana kei ira na councillors, me ra na veiqaravi ena luku ni nodrau veiliutaki na italatala qase Mosese Adrian Cakau kei Radini Adi Kolofiu Cakau. When I call up the names, I would request if you could come up with your wives and stand up here this morning. Reverend Mosese Cakau and Adi Radini Kolofiu Cakau. They are not elected, but we will serve under them, so we will request if they can come and stand with us this morning. Can I just welcome them and give them a hand this morning? Reverend Alipate Cakau and Radini. Reverend Jefeca Wasevanua and Radini. Reverend Andrew Nauluvula and Radini. Reverend Wati Tiko and Radini. Reverend Inia Tukana and Radini. Pastor Jesse Raiyawa and Radini. Assisting pastors will be Pastor Kelera Revitukula, Pastor Ratuqica Cakau, and also a new inclusion, Pastor Isireli Cakaunivere. Board of Elders for the year 2025, Pastor Kemueli Kedrayate, Pastor Isikeli Mataitoga, Brother Ponipate Naqau, Pastor Waisake Radekideke, Pastor Joape Kunikoro, and Brother Malakai Nayaga. Those who will serve as Board of Deacons for the year 2025, Pastor Timoci Tomasi Ravitukula, Pastor Usaia Ratumaiwai. Please do come up with your wives. Pastor Josese Mailulu, Pastor Peteia Colati, Pastor Manoa Vakaloloma, Brother Dale Kacivi, Brother Ratu Henry Wainiu Seniloli, and Brother Ratu Serupepeli Soqosoqo Veibataki. Our treasurer and secretary and administrator of the church, treasurer will be Pastor Kelera Ravitukula. Administrator will be Reverend Wati Tiko and secretary also of the church this morning. And also will request the heads of department. When I call out your name, you can make your way up this morning. Men's Fellowship will be Ratu Henry Seniloli. Women's Ministry will be Radini Taqase Adi Kolofiu Cakau. Sunday School will be Sister Unaisi Tagica and Pastor Seremaia Qiri. Home Builders will be Dale Kacivi and Manaini Kacivi. Young Men's, Brother Lepani Kolivuso. Lifesavers and Visitation, Pastor Viliame Vuniwai. Missionettes, Sister Luisa Radekideke, Sister Salanieta Marama, and Mere Radekideke. Young Women's, Sister Timaima Cakau. Ushers Ministry, Pastor Ilesa Matanisiga. Greeters Ministry, Brother Harry Smith Kala. Children's Church, Pastor Kelera Ravitukula. Prayer Partners, Pastor Usaia Ratumaiwai and Sister Sotiana Tayaco. Royal Rangers, Pastor Tomasi Ravitukula. Media Ministry, Pastor Isireli Cakaunivere, Mere Adani Lomaloma, Mere Yani Kunikoro, Lanieta Moala, Apakuki Veibataki, and Mosese Balailoma. Music Ministry, Pastor Ratuqica Cakau and Brother Timoci Gukisuva. Widows Ministry, Sister Matilita Nagatalevu. Life Group Ministry, Pastor Seremaia Qiri. Harvest Vernacular Bible School, Reverend Jefeca Wasevanua. Prison Ministry, men's prison will be Pastor Josese Mailulu and Pastor Peni Lomaloma. Women's Prison, Doctor Sala Bakalevu. Teens Church, Sister Mere Lomaloma. Creative Arts and Drama, Ratu Isireli Ratumaitavuki, Seteita Ratumaitavuki. Altar Counseling, Reverend Inia Tukana and Radini Ane Tukana. Baptism and Evangelism, Pastor Jese and Sister Sulueti Rayawa. Youth Ministry, Brother Ananaiasa Vunituraga and Ulamila Vunituraga. Councillors will be serving us for the year 2025. Lami Town, Brother Kini Viliame Taviraki. You can come up with your dear wife. Suvavou, Sister Ilisapeci Are. Delainavesi, Brother Semiti Radravu. Samabula North, Brother Maika Narawa. Samabula South, Brother Isikeli Labati. Bagasau, Brother Chale Vidiri. Nasese Nasova, Pastor Iliesa Matanisiga. Raiwaqa, Brother Ledua Tale. Raiwai, Brother Seru Rakukadamu. Vatuwaqa, Brother Timoci Gokisuva. Nabua, Brother Binei Tapa. Laucala Beach, Brother Jovesa Seniboli. Kinoya, Brother David Makaba. Nadera, Brother Tuimasi Tuidama. Nadawa, Brother Sekove Vakosia. Caubati, Pastor Viliame Vuniwai. Cunningham, Brother Sitiveni Rakaria. Valelevu, Sister Mere Tabuya. 7 Miles, Pastor Seremaia Qiri. 8 Miles, Sister Tavaita Bogitini. 9 Miles, Brother Harry Smith Kala, and Tamavua, Brother Aminiasi Saluwai. Ladies and gentlemen, church members this morning, these are people who have been elected to serve for us for the year 2025. Let's give God a clap offering to the Lord this morning. And I'll invite Pastor Chasa to come and officiate the dedication service this morning. Hallelujah. Calvary Temple, these are your leaders for 2025. Hallelujah. Can we please put our hands together again? Hallelujah. We thank God for His faithfulness and for His leading and guidance. I'm reading this morning from the book of Exodus. Exodus chapter 18, verses 21. Exodus 18:21. Then it reads, "Moreover, you shall select from all the people able men, such as fear God, men of truth, hating covetousness, and place such over them to be rulers over thousands, rulers over hundreds, rulers over fifties, and rulers over tens." Ia mo lesia mada e so na tamata era kilikili, yaga mai vei ira na tamata kece ga, tamata sa rerevaka na Kalou, tamata vosa dina, ka sa cata na kocokoco, ka lesia vei ira na tamata me tauyadolu era lewa, tauyadrau era lewa, me tauya50 era lewa, ka me tauyatini era lewa. There's a few things that this verse of scripture mentions, such as fear God, men who fear God, women who fear God, mera tamata rerevaka na Kalou, men of truth, mera tamata dina, hating covetousness, sega ni domona na iyau. It's a standard, it's a biblical standard for men who are involved in ministry, women who are involved in ministry. When you read this passage of scripture, four truths comes into mind. First of all is commitment. Nomuni soli kemuni taucoko. Qo na cakacaka ni soli koya taucoko. Praise the Lord. Da sega ni vakayacora tiko vua na tamata. Dina ni da veiqaravi tiko vua na tamata, da vakayacora tiko vua na Kalou. God in His own time rewards faithfulness. Soli koya taucoko. As leaders, we must totally be committed to the Lord Jesus Christ. We must have the willingness to know Him better and His divine holy presence. Me tiko vei keda na gagadre meda kilai koya cake vakavinaka kei na nona iserau savasava. Does the fire of obedience for God, for the Lord Jesus, still burn fervently in your hearts? Vakacava se kama tiko vakabukawaqa e yalomuni na lomana na Turaga o Jisu? Are we totally committed to the ministry? Da sili keda taucoko ki na veiqaravi eda sa kacivi kina. Are we willing to go the extra mile? Are you willing to go the extra mile? Rawa ni o lako na ikarua ni maile, ke sa kerei vei iko mo lako na imatai ni maile. Kena imatai conviction, kena imatai commitment. Da soli keda taucoko. Kena ikarua, second is conviction. Commitment and conviction. Dei na itovo ni vakabauta. Things we believe must be based on scripture. Na veika kece eda vakabauta me yavutaki vakaivola tabu. Takali o lomalagi kei vuravura oqo ena sega mada ni takali. Heaven and earth will pass away. This word will never pass away. So our conviction must be based on this. Yavutaki kina na noda vakabauta. How do we perceive members that God has given us? Da raici ira vakacava? Tamata sa solia vei keda na Kalou meda veiqaravi kina. Noda isoqosoqo lotu. Me veisau na ivakarau ni noda vakasama na yabaki qo. Our minds must be changed as recorded in Romans 12:2. The character of Christ must be steadfast in our hearts. E dei tiko e yaloda na ivalavala ni bula vaKarisito. 1 John 2:16 says, "For everything in the world, the cravings of sinful men, the lust of the eyes, and the boasting of what he has and does, comes not from the Father, but from the world." Ka kece ga sa tu e vuravura, na gagadre ca ni yago, na gagadre ca ni mata, kei na dokadokai koya, dokadokai keda ena ka ni bula oqo, sa sega ni tubu mai vei Tamada, mai vuravura ga. Dei tiko vei keda na yalo e malumalumu. Have that humble heart within us. First is commitment. Second is conviction. The third is competency. Kila vakavinaka na nomu itavi. How well do we relate to the word? Kila vakavinaka na vosa ni Kalou. Rawa ni da veituberi, can we counsel those who come, who needs counseling? God has given us the gifts of the Holy Spirit. Hallelujah. First comes the gifts, then come the fruit. The fruit of the Spirit must be manifested with the gifts. What about our relationship within the church? Vinaka tiko na ivakarau ni veiwekani ena loma ni soqosoqo lotu. Are we demonstrating the love of Christ? And the last one is character. Taucoko na ivalavala ni bula. Emeni. What kind of character are we demonstrating as leaders? Vakacava na ivalavala ni bula eda vakaraitaka tiko ni da veiliutaki? The list of leadership requirements are finally about character. Na veika kece eda vakayacora ena vakaraitaki kina na noda itovo ni bula. Self-control. Lewa tiko na ivakarau ni yalona. Hospitality. Dau veikauwaitaki. Dau veinanumi. Gentleness. Yalomalua. Quest for holiness. Segata na bula e savasava. Temperance. Berabera ni cudru. Kua na short fuse. Hallelujah. Never seek financial gain. Never use or force people to do things. These are some of the traits that are mentioned in the book of Exodus this morning. We are thankful to the Lord. Hallelujah. That our leaders are here. And we can stand this morning and dedicate them to God for ministry in 2025. I'll ask that we all stand this morning, please. Bear with me. Stand this morning. Hallelujah. Can you please stretch forth your right hand? Dodoka mai na ligamu imatau and just speak blessings on our leaders as we pray for them this morning. Cavuta mai nomu vosa ni vakavinavinaka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We speak blessings and we speak favor this morning upon your servants. Hallelujah. Father, we come to you this morning in the name of Jesus. The name that is above every other name. The name where one day every knees will bow and every tongues will confess to say, "Yes, indeed, you are Lord." This is a special morning because we come to dedicate our leaders, dedicate our heads of departments for 2025. And we thank you for your faithfulness and love. Thank you for bringing us through 2024, and now we're into 2025, and we come to dedicate our leaders to you. And Father, we pray for your leading, we pray for your guidance, we pray for sound mind and body, we pray for wisdom, knowledge, and understanding that comes from you. Father, we thank you for our senior pastor. Thank you for Radini Talatala Qase Levu. Thank you, O God, for good leadership. And we pray that you continue to be with him. Keep your hand upon him. Lead, guide, and protect him. Every time he stands to speak, may he minister the oracles of God to your people. Thank you for the assistant pastors. Thank you for the associate pastors and their families. We speak blessings and favor upon them as well this morning. Nanumi iratou na qase ni lotu, nodratou dui matavuvale. Sereki na bula vinaka, na kalougata, na sautu, na tiko vinaka me sa nodratou ivotavota. Vinaka vakalevu na matabose ni tuirara, nodratou bula na nomuni tamata, nodratou dui matavuvale. Sa cabori tataunaki vei kemuni me ra vakaukauwataki, me ra liutaki, me ra tuberi e ligamuni matau sa dau dina. Father, we thank you for our counselors as well and their wives. It's not easy leading districts, oh God. But we put our faith, our hope, and our trust in you because we know you are able to do what no one else can do for the glory of your name. Thank you for our heads of department as well as they stand here this morning, as they look after their departments, oh God. Father, we pray for your divine favor upon them. You will strengthen, oh God, with wisdom, knowledge, and understanding that comes from you. They will do the work, oh God, that you have called them. And you'll be faithful to them. Your word tells us, "To the faithful, you show yourself faithful. To the true, you will show yourself true." And we thank you for the promises that are in your word this morning. Vinaka vakalevu na nodra bula. Ni neimami veiliutaki. Keimami vakavinavinakataki ira vei kemuni. Mataka vinaka nikua, keimami sa cabori ira vei kemuni. Keimami sa masu mo ni lako vata kei ira, tuberi ira, maroroi ira tiko na Kalou e ligamuni matau sa dau dina. Keimami sa sabaya tani na leqa, na vakacalaka, na vosa minimini, na dusi leka. Keimami sa cudruva, tagutuva ena yaca i Jisu. Father, we thank you this morning once again for your faithfulness and love. We separate, we consecrate, and we dedicate them to you in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. And God's people said, "Amen, amen, amen." Thank you. You may be seated this morning. Much, Pastor. Saturate me in your anointing. Saturate me in your presence. I want to have more of your anointing in my life. Saturate me today. Sing it again. Saturate me. Saturate me in your anointing. Hallelujah. Saturate me. I want to have more anointing. I want to have more of your anointing in my life. Saturate me, O Lord. Kena vakaviti. Ni luvuci au. Ni luvuci au. Nomuni serau. Hallelujah. That is our prayer this morning. Gadreva vakalevu nomuni veilumuti. Bula, ni luvuci au Turaga edaidai. Sing it again for the last time. Saturate me. Saturate me in your anointing. Hallelujah. That is the prayer of our hearts this morning. Saturate me in your presence. Saturate me, O Lord, today. Hallelujah. We've come to the last Sunday of January. God has been faithful. Hallelujah. As Pastor Albert said, our 21 days of fasting ends today at 6 p.m. Mai vegoti mai na noda lolo tiko wawa na yakavi edai na 6 na kaloko. So don't go and eat. Wait until 6 p.m. Kerea meda na waraka kece na gauna oya. This is the truth here. If you go and eat now, then what you've done in 20 days will come to nothing. That's the truth. O mai vakacalakataka tu ga oya, ena maumau wale na vo ni siga kece sa oti. So hang in there. Hold on. Our theme for the month has been the Holy Spirit, our helper. Noda iulutaga tiko mai ya na Kalou na Yalo Tabu na noda ivukevuke. And we heard powerful message these three weeks. Eda sa rogoca tiko mai na veivunau vivinaka na tolu na macawa. And I would like to continue on the theme, the Holy Spirit, our helper, this morning. Kau gadreva meu na tomana tiko ga na iulutaga ni Yalo Tabu na noda ivukevuke. It's never an easy topic to speak on. Sega ni ulutaga rawarawa meda veiwasei kina. But if there is a time that you and I need the Holy Spirit, it's now. Ia kevaka e tu e dua na gauna eda gadrevi koya kina vakalevu, edaidai. We need the Holy Spirit now. Eda gadreva edai na Yalo Tabu. We need the Holy Spirit in our ministries. Eda gadrevi koya na noda veiqaravi. We need the Holy Spirit in our families. Eda gadrevi koya na noda vuvale. We need the Holy Spirit in our districts. Eda gadreva na Yalo Tabu na noda iwasewase. We need the Holy Spirit. Keda eda gadreva na Yalo Tabu. The Holy Spirit is mentioned over 100 times in the Old Testament. E cavuti vakalevu sara na Yalo Tabu ena Veiyalayalati Makawa. In the New Testament, there are 261 passages that mention the Holy Spirit. 200 vakacaca na kena cavuti ena Veiyalayalati Vou na Yalo Tabu. Is mentioned 56 times in the Gospels. Ka cavuti vaka-56 ena ivola ni Kosipeli. 57 times in the book of Acts. 57 na ivola ni Cakacaka. 112 times in the epistles written by Paul. 100 vakacaca e vola o Paula na nona ivola. And 36 times in the remaining books of the New Testament. 36 tale na vo ni vola ena Veiyalayalati Vou. The Holy Spirit is the third person of the Trinity. Yalo Tabu ni Kalou na ikatolu vakalou. He is a person. O koya e Turaga, e tamata. Just as the Father and the Son is. Me vaka ga na veiwekani ni dua na Tama kei na Luvena. And therefore experience all sinless elements involved within divine personality. Kei na ivalavala vakalou e kune e tu vua. When I say personality, it means possessing intellect, emotions, and will. Na kena ibalebale ni tu vua na ka e vakila, na ka e vakanananu kina. The Holy Spirit has all three. E tiko kece vua na Yalo Tabu na ka oqo. The Holy Spirit displays very personal characteristics throughout the Bible. O koya e vakaivalavalataki koya tale ga na ivalavala vakatamata eso. He has a mind. E tiko vua na nanuma. He searches out the human mind. O koya e dikeva na veika ni lomada. He has a will. E tiko na nona inaki. He forbids. Koya e dau tataro. He permits. O koya e vakatara. He speaks. O koya e vosa. He loves. O koya e loloma. He grieves. O koya e rarawa. He prays. O koya e masu. He also possesses the attributes of God. Tu tale ga vua na ivalavala vakalou. He possesses divine life. Tu vei koya na bula. He possesses divine holiness. Tu tale ga vua na savasava. He possesses divine righteousness. Tu tale ga vua na ivalavala ni yalododonu. He possesses divine truth. Tu vua na dina. He possesses divine grace. E tu vua na loloma savu. He possesses divine love. Tu vua na loloma. He is eternal. O koya e tawamudu. He is sovereign. O koya e vakatulewa. He is omnipresent. E tiko na veiyasana kece ga. He is omnipotent. Tu vua na kaukauwa kece ga. The all-powerful God. Kalou kaukauwa. He is omniscient. Koya e kila na ka kece ga. The all-knowing God. Kila na veika taucoko. He is immutable. E sega ni dua e cecere vua. The unchanging God. Sega ni veisau rawa. Not liable to change. Sega ni dau veiveisau o koya. His nature does not change. Nona ivalavala e sega ni veisau. He is infinite. O koya e sega ni mudu. Without limit or limitations. Sega ni vakaiyalayala. He is transcendent. Koya e cecere. Above, greater and beyond the universe he created. Cecere mai na veika kece e muria. He is immanent. O koya e uasivi. Present and active within the universe he created. Ia na veika e cecere mai kina o koya. He is called God. Koya e vakatokai ni Kalou. He is made equal with God the Father and God the Son. Koya e tautauvata na Kalou na Tamana kei na Kalou na Luvena. He is the Spirit of God. Koya na Yalo ni Kalou. He is the Spirit of Christ. Koya na Yalo i Karisito. He is the eternal Spirit. O koya na Yalo e tawamudu. He is the Spirit of truth. Koya na vu ni dina. He is the Spirit of grace. Koya na Yalo ni loloma. He is the Spirit of glory. Koya na Yalo vakaiukuuku. He is the Spirit of life. Koya na Yalo ni bula. He is the Spirit of wisdom and revelation. Koya na Yalo ni vuku kei na vakatakila. He is the Comforter. Koya na dauveivakacemui. He is the Spirit of promise. Koya na Yalo ni vosa ni yalayala. He is the Spirit of adoption. Koya na Yalo e okati keda me da gone. He is the Spirit of holiness. Koya na Yalo ni savasava. He is the Spirit of faith. Koya na Yalo ni vakabauta. Hallelujah. Emeni. That brings us to our text this morning. Kauti keda vakavoleka sara mai ena noda lesoni edai. 1 Samuel 10. Matai ni Samuela na wase e 10. Verses 1 to 6, and I'm reading from the NIV translation. Ena tikina ga e 1 ki na tikina e 6. Then Samuel took a flask of oil and poured it on Saul's head and kissed him, saying, "Has not the Lord anointed you leader over his inheritance?" Sa taura ko Samuela na tavaya waiwai, ka livia ki na uluna, ka reguci koya ka kaya, "Sa segai beka ni luguti kemuni ko Jiova mo nodra turaga na nomu ivotavota?" When you leave me today, you will meet two men near Rachel's tomb at Zelzah, on the border of Benjamin. They will say to you, 'The donkeys you set out to look for have been found, and now your father has stopped thinking about them and is worried about you. He is asking, 'What shall I do about my son?'" Ni kemuni sa lako tani vei au edaidai, ko ni na sota kaya e le rua na tamata sa voleka ki na ibulubulu i Rejeli, ena nodra iyalayala na Penijamini mai Selisa. A rau sa kaya vei kemuni, "Sa kune na yasa ko a laki qara, ka raica, sa cegu ni nanuma na asa ko tamamuni, a sa nuinui ca ena vukumuni ka kaya, 'A cava meu cakava ena vuku ni luvequ?'" Then you will go on from there until you reach the great tree of Tabor. Three men going up to God at Bethel will meet you there. One will be carrying three young goats, another three loaves of bread, and another a skin of wine. Ia ni kemuni sa lako tani mai kea, ka ko ni sa yaco ki na kau mai Tepori, drau na sota mai kea kei na le tolu na tamata eratou sa lako cake vua na Kalou ki Peceli. E dua sa colata e tolu na luve ni me, ka dua tale sa colata e tolu na ibuli madrai, ka dua tale sa colata e dua na saqa waini. Verse 4, they will greet you and offer you two loaves of bread, which you will accept from them. Ratou sa vakacegui kemuni, ka solia vei kemuni e rua na ibuli madrai, ia mo ni taura ga vei iratou. After that, you will go to Gibeah of God, and there is a Philistine outpost, where there is a Philistine outpost. As you approach the town, you will meet a procession of prophets coming down from the high place with lyres, tambourines, flutes, and harps being played before them, and they will be prophesying. Sa oti ko ni na yaco ki na vanua cecere ni Kalou, sa tiko kina e dua na nodra ivalu na kai Filisitia. Ia ni kemuni sa lako mai ki kea ki na koro, ko ni na sota kei na dua na ivavakoso parofita. Era na lako sobu mai na tikina cecere, kei na dua na soliteri, kei na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, kei na api, sa liutaki ira, a ra na parofisai lako. Verse 6, the Spirit of the Lord will come upon you in power, and you will prophesy with them, and you will be changed into a different person. Ia na yaco vei kemuni na Yalo i Jiova, ka ko ni na parofisai vata kei ira, ia ko ni na vuki me tamata duatani mai. Verse 7, once these signs are fulfilled, do whatever your hands finds to do, for God is with you. Ia ni na yacovi kemuni na veivakatakilakila oqo, mo ni kitaka na ka sa tu me caka, ni sa tiko vata kei kemuni na Kalou. Do whatever your hands finds to do. Kitaka na ka me caka. For God is with you. Ni sa tiko kei kemuni na Kalou. This is the story about donkeys that went missing. Qo e dua na italanoa ena vuku ni kena yali e dua na yasa. But this morning I want to focus on verses 5 to 7. Ia na mataka nikua au na gadreva meu vagolei keda ga ena tikina e 5 kei na 7. Because when reading the text, I came upon few truths that I want to share with you. Baleta au kunea kina e vica na dina ena noda lesoni meda na veiwasei kina. Number one, Kena imatai. The Holy Spirit helps by infilling us. Na Yalo Tabu e veivuke ena nona vakasinaiti keda. You find that in verse 5 and verse 6, verse 5b and 6a. Raica oya na tikina e 5 kei na tikina e 6. As you approach the town, you will meet a procession of prophets coming from the high places with lyres, tambourines, flutes, and harps being played before them, and they will be prophesying. Na sotava e dua mai na ilakolako mai na koro, era na sota kei na dua na ivavakoso parofita, era na lako sobu mai na veitikina cecere. Verse 6, the Spirit of the Lord will come upon you in power, and you will prophesy with them. Ena yaco kina vei kemuni na Yalo i Jiova, ka ni na parofisai vata kei ira. Church, the Holy Spirit is still able to come upon us in power in 2025. Soqosoqo lotu, na Yalo Tabu ni Kalou ena vakayaco ka kaukauwa tiko ga ena noda bula. In fact, Samuel was telling Saul that you will be filled with the Holy Spirit. Cavuta o Samuela ni o Saula ena vakasinaiti ena Yalo Tabu. You will be filled with the Holy Spirit. O iko na vakasinaiti ena Yalo Tabu. When doing ministry in 2025, seek to be filled with the Holy Spirit. Ni da veiqaravi na yabaki oqo, vakasaqara na bula e vakasinaiti ena Yalo Tabu. The prophets were filled with the Holy Spirit. Ira na parofita era vakasinaiti ena Yalo Tabu. And they started prophesying. Era parofisai voli. A person full of the Holy Spirit will prophesy. O koya e sinai ena Yalo Tabu ena dau parofisai voli. A person full of the Holy Spirit foretells the things of God. O koya e sinai ena Yalo Tabu ena dau tukuna na veika ni Kalou. A person full of the Holy Spirit will mention things God has laid in his heart for the church. O koya e vakasinaiti ena Yalo Tabu ena dau solia na itukutuku e solia vua na Kalou. It comes from the Holy Spirit to you and then you mention it. E lako mai vua na Yalo Tabu ni Kalou mo wasea. This is not a wild guess. Qo e sega ni dua na vakatataro. This is not what we think. Qo e sega ni dua na vakanananu. This is not a figment of our imagination. Sega ni dua na ka e vakasamataki ga. It comes from God. E lako mai vua na Kalou. To you. Vei iko. You mention it. O iko qai cavuta. Only if you are full of the Holy Spirit. Kevaka ga o sinaiti iko ena Yalo Tabu. 1 Corinthians 2:9 to 11. Imatai ni Korinica 2:9. However, as it is written, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love him. Sega na mata e kunea, sega na daliga e rogoca na veika e vakarautaka na Kalou, na veika vinaka vei ira era lomani koya. But God has revealed it to us by the Spirit. Ia na Kalou sa vakatakila vei keda ena Yalona. The Spirit searches the deep things of God. Yalo Tabu ni Kalou e dikeva, e kila na nanuma ni Kalou. It is God and only God alone. Kalou, e Kalou duadua ga. Verse 6. The Spirit of the Lord will come upon you in power, and you will prophesy with them. Na lako mai vei kemuni na Yalo i Jiova, ka ko ni na parofisai lako. The Spirit of the Lord will come upon you. Na Yalo i Jiova ena lako mai vei kemuni. You will be filled with the Holy Spirit. O na vakasinaiti ena Yalo Tabu. And you will prophesy. O na yaco mo parofisai lako. You would be endued with power from on high. O na sobuti tu ena kaukauwa mai cake. Because the power of the Holy Spirit comes with anointing. Baleta na Yalo Tabu ni Kalou e lako vata mai na veilumuti ni Kalou. Anointing to serve. Na veilumuti ni veiqaravi. Anointing to minister. Veilumuti meda cakava na ka. Anointing to preach. Veilumuti na ivunau. When you read the text, if you go from 1 Samuel 10 and 1 Samuel 11, the Spirit came upon Saul twice. Ni da raica na wase e 10, wase e 11 oqo, e lako mai vakarua na Yalo Tabu vei Saula. First one we have read in 1 Samuel 10:6. Dua eda sa wilika oti na tikina eda lesoni kina. Now, if you go to chapter 11, verse 6, this is what it says. Kevaka eda na goleva na wase e 11, tikina e 6. When Saul heard these words, the Spirit came powerfully upon him. Ni sa rogoca ko Saula, sa curumi Saula na Yalo ni Kalou. When Saul heard these words, Ni sa rogoca ko Saula na irogorogo oqo. The Spirit of God came powerfully upon him. Sa curumi Saula na Yalo ni Kalou. So the Holy Spirit anoints the believer, because once the Holy Spirit came upon him, Yalo Tabu ni Kalou e veilumuti vei koya e vakabauta. Because he mustered, when you read the story, Kevaka o wilika na italanoa, the Ammonites had attacked the Israelites. Amoraiti e veivaluvaluti voli kei Isireli. And when they told Saul, the Ammonites have attacked the Israelites, in chapter 11. Dou mani cavuta vei Saula na ka sa yaco tiko. When he heard that, the Spirit came upon him. Na gauna e rogoca kina oya, qai curumi koya na Yalo i Jiova. So he mustered an army. Mani vakasokumuna e dua na mataivalu. And attacked the Ammonites. Me lai raica na meca. So the Holy Spirit anoints the believer. Na Yalo Tabu o koya e veilumuti vei koya na vakabauta. This anointing stands for three things. Nona veilumuti e yavutaki ena tolu na ka. For knowledge and teaching. Na veika e kilai kei na veivakatavuvuli. For service. Ena veiqaravi. For consecration. Kei na bula e tawasei. The Holy Spirit not only anoints the believers, but empowers the believers. Yalo Tabu e sega wale ga ni veilumuti me veivakaukauwataki. You read Acts 1:8, that famous verse. Eda kila taucoko na Cakacaka 1:8. But you will receive the power when the Holy Spirit comes upon you. Dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. And you will be my witnesses. Dou na dau tukuni au. In Jerusalem. Jerusalemi. And in all Judea. Jutia taucoko. And Samaria. Samaria. And to the ends of the earth. E yacova na ivakataotioti ni vanua. It's the power to witness. Na Yalo Tabu e solia na kaukauwa meda tukuna. Power to stand. Meda tucake. Power to proclaim. Kaukauwa meda cavuta. Power to serve. Kaukauwa meda veiqaravi. Power that comes with God's anointing. Kaukauwa e lako vata mai na veilumuti ni Kalou. Power that brings revelation. Kaukauwa e kauta mai na vosa ni veivakatakilai. Power that brings inspiration. Kaukauwa e kauta mai na veiukucavutaki. Power that brings illumination. Kaukauwa e kauta mai na veika oqo. We need the Holy Spirit. I need the Holy Spirit this morning. O keda, eda gadreva, o yau gadreva vakalevu na Yalo Tabu. God is not a respecter of persons nor religion. Kalou e sega ni rokova tu ga e dua na tamata se na dua na isoqosoqo lotu. I say that again. God is not a respecter of persons nor religion. Kalou e sega ni rokova e dua se dua na isoqosoqo lotu. If we seek him wholeheartedly, ni o vakasaqarai koya ena yalomu taucoko, if we seek him earnestly, kevaka eda vakasaqarai koya vagumatua, we'll find him. Eda na kunei koya. If we seek to be filled in 2025, kevaka eda vakasaqara meda vakasinaiti, you will be filled in 2025. O iko na vakasinaiti ena yabaki oqo. This is a new year. Oqo e dua na yabaki vou. New filling. E dua na veivakasinaiti vou. For new accomplishments. E dua tale na veika me vakayacori. And we thank the Lord for 2024. Vakavinavinakataka na 24. And all the accomplishments. Kei na veika eda rawata. New year. Ia oqo na yabaki vou. New filling. Dua tale na veiqaravi. How thirsty are you for God's Holy Spirit this morning? Vakaevei na nomu karamaca tiko, na nomu gadreva na Yalo Tabu? How thirsty? Vakaevei na nomu karamaca tiko? Are you thirsty for God's Holy Spirit? Karamaca tiko ga, tiko na yalo ni gagadre? Is it casual? Se dua tu ga na kena ivakarau mamada ga? Is it moderate? Se vakaveimama tu ga? Is it intense? Se vakayaco kaukauwa sara tiko? Are you vigorous? Se o gadreva vakalevu sara? You know, when I was saying casual, this is what it means. To me, this is what it meant. Whatever. Ni ka e tauri vakamamada, oqo na kena ibalebale. Whatever happened in 2024 Na ka ga e yaco na 24. is now in 2025. Oqo sa yabaki vou oqo. When asked, "How's things?" Ni o tarogi, e vakaevei tiko? Just moving slowly. Io, vakamalua tu ga. No, this is not a time to move slowly. Sega, sa sega ni gauna mo vakamalua tiko oqo. Moderate. Vakaveimama tu. You want to be filled. O gadreva mo vakasinaiti. But other things are standing in the way. Ia e tu tale so na ka e vakalatilati tu. Your work. Nomu cakacaka. Commitments. Nomu soli iko. Business. Nomu bisinisi beka. Family. Nomu vuvale. Your farm. Nomu iteitei. Standing in your way. Vakalatilati tu vei iko. But when you're intense, Ia ni o gadreva, you go all out to seek God's Holy Spirit. O na vakasaqara sara ga mo vakasinaiti ena Yalo Tabu. It's not just limited to masumasu and all night prayer. No. Sega wale ga ni mai yalani na gauna ni dua na masumasu. It's intense. Na gagadre e tiko. It's earnest. O gadreva vakalevu. We become passionate. O gadreva sara ga vagumatua. We become serious with seeking to be filled with God's Holy Spirit. Eda na vakadinataka na bula ni vakasinaiti. If you get serious with God, God will get serious with you. Ni o vakabibitaka na Kalou, ena vakabibitaka tale ga. If you get real with God, God will get real with you. O vakadinataka na Kalou, na vakadinataka. If you choose to get close to God, God will come close to you. Digitaka mo voleka, ena voleka tale ga vei iko o koya. Hallelujah. When you seek to be filled, you will be filled. Ni o vakasaqara na vakasinaiti, o na vakasinaiti. Hallelujah. We need to change. Dodonu me kune na dua na veisau. In Acts chapter 1, Cakacaka na wase e 1, verse 4, tikina e 4. They were told not to leave Jerusalem. A cavuti vei iratou na tisaipeli, dou kakua ni biuta Jerusalemi. Don't leave Jerusalem. Dou tiko ga. Until you endued with power from on high. Baleta dou na qai rawata kina na kaukauwa mai cake. And then in verse 14, Tikina e 14. They were together in one accord. Eratou sa tiko lomavata ena dua na vanua. And then when you go to Acts chapter 2, Ni da yacova yani na wase e 2 ni Cakacaka. On the day of Pentecost, Ena siga ni Penitiko. They were in one accord. Era tiko lomavata. This waiting that the Lord Jesus was talking about Na wawa, na bula ni wawa e cavuti tiko i ke. Is referring to waiting when your body, your soul, and your spirit are one. Ia na nomu veiyalonitaki rau tiko na lomamu kei na nomu vakasama. Because sometimes when we come, our body and our spirit is here, our soul is somewhere else. Baleta so na gauna da rawa ni tiko ga vakayago i ke, na yalo e dua tale na vanua e tu kina. Talking about our intellect, Noda vakasama, noda vakanananu. Our emotions. Kei na ka eda vakila. That need to be in line. Ia me ratou veionevi kece oya. When Jesus told the disciples, "Go and wait in Jerusalem," that's what he was referring to. Ni cavuta tiko o Jisu me ratou lai wawa mai Jerusalemi, ia na nona vakanananu. Get the three in line. O ratou na le tolu oqo ko e tiki ni yagoda me ratou veionevi. They were waiting in one accord. Era sa qai tiko lomavata. That one accord means when your body, your soul, and your spirit are in line with Him. Na yalo, na yago, na vakanananu, ni ratou sa donu vua na Kalou. And then it mentions when you go to Acts chapter 2. Ni cavuti na wase e 2. On the day of Pentecost, Sa qai yaco dina sara na siga ni Penitiko. When they were in one Ni ra sa tiko lomavata. The Holy Spirit came. So we need to change as individuals. Dodonu meda veisau. We need to change as a church. Dodonu meda veisau vakaisoqosoqo lotu. We need to change as districts. Dodonu meda veisau vakaiwasewase. We need to change as leaders. Dodonu meda veisau na iliuliu. Sunday school teachers. Qasenivuli veivolatabu. Counselors. Veiqaravi vakakaunisala. Pastors. Na italatala. Head of ministries. Liuliu ni veitabana. Cell leaders. Liuliu ni veiwasewase lalai. Worship team. Vei kemudou na matasere. Musicians. Dau ni qiriqiri. Ushers. Dau ni vakatawa ni valenilotu. Men's ministries. Soqosoqo ni turaga. Women's ministries. Soqosoqo ni marama. Seek to change in 2025. Gadreva meda veisau na yabaki vou oqo. Hallelujah. There is something stirring. E dua na ka e buebue tiko. After these 3 weeks of fasting and praying, something is stirring. Ni oti mai na tolu na macawa oqo, sa dua na ka e buebue tiko. Don't finish here. Keep on going. Ena sega ni mai cava e ke, tomana tiko. Keep going. Tomana tiko ga. Keep persevering. Mo vosota tiko ga. We need to change in 2025. Dodonu me kune na veisau na yabaki oqo. Someone said doing the same things and expecting change is Dua e cavuta. Doing the same thing and expecting changes. Mo vakayacora tu ga e dua na ka o vakayacora tu, qo namaka tiko na veisau. Is, I leave it up to you. Ia, qai o soqona na kena isoqoni. Okay, second. The Holy Spirit helps by changing us. Yalo Tabu ni Kalou e veivuke ena nona veisautaki keda. The Holy Spirit helps by changing us. Na Yalo Tabu e veivuke me veisautaki keda. Listen to verse 6. Raica na tikina e 6. And you will be changed. Ia o ko na veisau. Into a different person. Mo tamata duatani mai. And you will be changed. Ko na vuki, o na veisau. Into a different person. Mo tamata duatani mai. You know, we can change into a different person in 2025, church. O keda da rawa ni veisau me dua na tamata vou na yabaki oqo. Not by our own strength. Sega na nodaru kaukauwa. Or willpower. Sega na nodaru lewa. You and I need the Holy Spirit. Kedaru, daru gadreva na Yalo Tabu. We need the Holy Spirit to change us. Eda gadreva na Yalo Tabu me veisautaki keda. This change is enabling change. Na veisau oqo e rawa kina meda ia na veisau. From what we were to what we can become. Mai na dua na bula makawa ki na dua na bula vou. He overshadows us. E vakarurugi keda. He enables us. E vakaukauwataki keda. He empowers us. E vakaukauwataki keda. He equips us. E vakaiyaragitaki keda. He leads and guides us. E liutaki keda, tuberi. He teaches us. Vakatavulici keda. He will help us make the right decisions. Koya tale ga ena vukei keda meda cakava na veika dodonu. This is what I like about this passage. Qo na ka e talei na tikina oqo. He was first of all filled with the Holy Spirit. Na tai ya na nona vakasinaiti ena Yalo Tabu. When the Lord came upon him. Curumi koya na Yalo i Jiova. And then he was changed into a different person. Qai yaco vua na veisau me dua na tamata vou. In Acts chapter 3, Cakacaka na wase e tolu. Peter was changed into a person after being filled with the Holy Spirit. Yaco na veisau vei Pita ni sa vakasinaiti oti ena Yalo Tabu. Yes, the same Peter. Na Pita tiko ga ya. He just denied the Lord. Sa qai cakitaki Jisu ga. When Jesus was arrested. Na gauna e vesu kina na Turaga. You find that in the four Gospels. Wilika oya na ivola ni Kosipeli. And if that was not enough, Kevaka se bera ni rauta oya. He decides he's had enough, I'm going fishing. Mani cavuta tale ga o koya, au sa rauti au, au sa lai gonedau tale mada. John 21:3. Joni 21 e cavuta oya. But on the day of Pentecost. Ia ni yaco mai na siga ni Penitiko. Hallelujah, on the day of Pentecost. Ni yaco mai na siga ni Penitiko. Verse 4 of Acts chapter 2. Wase 2 ni tikina e 4. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Era sa dui vakasinaiti kece ga na Yalo Tabu ni Kalou me vaka na kaukauwa ni Kalou. Including Peter. Wili tale ga kina o Pita. So, Acts chapter 3. Cakacaka na wase e 3. Peter and John went up to the temple. Rau cabe yani o Pita o Joni na valenisoro. During the hour of prayer. Ena gauna ni masumasu. They met that man sitting at the gate. Rau sotava na turaga a dabe tiko na matamata. Begging. Kerekere. Peter looked at him. Raici koya vakamatua o Pita. Said, "Silver and gold I do not have. Na ka o kerea tiko qori, sega ni tu vei keirau. But I give you what I have. Ka ga e tu qo au na solia. In the name of Jesus of Nazareth. Na yaca i Jisu na kai Nasareci, tu cake. Rise up and walk." Tu cake ka lako. You can only give what you have. Rawa ga ni o solia kevaka e tu vei iko. You can only give what God has given you. Rawa ga ni o solia na ka e solia vei iko na Kalou. If you don't have anything to give, if you don't have anything to give, Kevaka e sega ni tu vei iko e dua na ka mo solia, you will never give. Ia na sega ni o solia. Peter was a changed person. Pita e yaco vua na veisau. When the Holy Spirit filled him, changes began from the inside. Ni vakasinaiti koya na Yalo Tabu, e veivuke na Yalo Tabu me veisau mai loma. It's not changed from the outside. The outside is still the same. E sega ni veisau mai tuba, e koya tiko ga i tuba. The changes begin inside. Na veisau e yaco taumada e loma. Amen. Amen. We need to change. E dodonu meda veisau. And only the Holy Spirit can do that. Yalo Tabu duadua ga e rawa ni vakayacora. If not, then 2025 will be just like 2024. Kevaka e sega, ena duadua tu ga na ivalavala. One man said, "Drau bau bale, drau bau kaba, drau bau bale, drau bau kaba." Peter was a changed person. Pita e yaco vua na veisau. Peter had previously lied that he did not know the Lord Jesus. Koya se qai cakitaki Jisu mada ga ena vica ga na gauna e liu. You find that in Matthew 26:74. Vola o Maciu na dina oqo. Then he began to call down curses on himself and swore to them, "I don't know the man." Mani cakitaka o koya vakaukauwa na Turaga o Jisu. He not only denied, but he cursed. Sega wale ga ni cakitaki koya, e vosa vakacacataka sara. And then he went fishing. Oti sa qai lai nanuma me lai qoli tale. "I've had enough of this. That's it. Au oti ke. Sa rauti au sara. I'm going fishing." Au sa lai qoli. But when filled with the Holy Spirit, Ia na gauna e vakasinaiti kina na Yalo Tabu, he was changed. Yaco na veisau. And if you read down Acts chapter 3, Wilika sobu na Cakacaka na wase e 3. He confronted the people. Vosa vakaukauwa o koya vei ira na tamata. Listen to what it says in verse 32. Raica na veika e cavuta o koya vei ira na lewe vuqa. "God has raised this Jesus to life." Kalou sa vakatura Jisu cake mai na mate. "And we are witnesses to the fact." Keimami sa ivakadinadina ni veika oqo. Whoa, the same Peter. Koya ga na Pita vata ga ya. The Peter that ran away. Koya ga na Pita a dro. The Peter that went back fishing. Pita ga koya a vei lai qoli. Yes, he was a changed man, church. Io, Pita ga ya. Why? Because the Holy Spirit had touched him. Baleta na cava? Tarai koya na kaukauwa ni Yalo Tabu. He was able to stand. Rawa ni tu cake. The same Jesus that he denied. Na Jisu ga a cakitaka. The same Jesus that he ran away from. Jisu ga a dro mai kina. He was able to stand and say, "This same Jesus, Rawa vua me tu cake vakaduadua. God has raised from the dead." Jisu vata ga qo. He said, "We are witnesses." E vakatura cake mai na Kalou mai na mate. Keitou sa vakatusa oqo. How can that happen? Rawa vakacava ni yaco? The Holy Spirit. Na Yalo Tabu ga. Hallelujah. We went to visit one of our prominent lawyers in town. Lai sikova e dua na noda lawyer. Myself, our general secretary, and another pastor. Au vata na turaga Vunivola kei na dua tale na turaga italatala. Obviously, they were in USP together. Tou gole voli yani. So we shook hands, greeted each other. Tou lai lululu, keitou lai veivakabulataki. Greeted our general secretary. Mani kidavaka na noda Vunivola Levu. Greeted me because we've already met. Baleta keirau sa sota oti, keirau veikilai tale. And then I turned. Meet, this is one of our pastors. Mani au vuki sara meu vakatakilai koya vua dua na itokani talatala. Bula vinaka. And then he turned to walk. Mani vuki o koya me gole yani. When he turned, Sa vuki. Then he looked back. Mani rai lesu. He mentioned the pastor's name. Mani cavuta mai na cei talatala. He turned to me. Is he a pastor? Mani taro tale o koya, sa italatala o koya qo? Yes, he's one of our pastor. You sure? Yes. Vakadeitaka o koya, sa talatala dina o koya, e? He's one of our pastor. He's one of our pastor. Because came back to his mind, to that lawyer's mind, was USP. Baleta e lesuvi koya tale mai na vakanananu ni ra se tiko na vanua ni koronivuli veivakarautaki. He could not get it into his head that this guy was a pastor. Sega ni rawa ni ciqoma rawa na nona vakanananu na iyaloyalo ya kei na ka sa raica. Because he was trying to equate USP Baleta saga tiko o koya me vakatauvatani na italanoa ni gauna ya kei na ka sa tu qo. Sa talatala. He shook his hand. Mani kurekure vakalevu sara. That's what the Holy Spirit can do. Io, ya na ka ga e rawa ni cakava na Yalo Tabu. So God is still in the changing business. Koya e kena dau me veisautaka. Hallelujah. God is still in the changing business. Kalou e se vakayaco veisau tiko ga. After changing us, Ni sa oti na veisau the Spirit seals us with assurance. Sa qai dregati keda ena veivakadeitaki na Yalo Tabu. He changes us and he seals us. Sa veisautaki keda, qai dregati keda. Hallelujah. Amen. It can happen to anybody who seeks to be filled with the Holy Spirit. Qo e rawa ni yaco vua e dua ga ko e vakasaqara me vakasinaiti ena Yalo Tabu. He not only seals us, Sega wale ga ni vakasinaiti keda. With it comes an assurance of your and my salvation. Qai veivakadeitaki tu mai kina na bula tawamudu. I said, he not only seals us, Sega wale ga ni dregati keda. There is an assurance of salvation. Ya na idrega ni veivakadeitaki ki na bula. First Peter 1. Matai ni Pita 1. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ. Vakavinavinakataki na Kalou na Tama i Jisu Karisito. In his great mercy, he has given us a new birth into a living hope. Vuku ni nona loloma levu, sa da yaco me da sucu vou. Through the resurrection of Jesus Christ. Na inuinui vou ni nona sa tucake tale o Jisu Karisito. Unto an inheritance. Ki na dua na ivotavota. That can never perish, spoil, or fade. Na ivotavota e sega ni ca rawa se vakacacani rawa. Who through faith are shielded by God's power. Ena vuku ni vakabauta e maroroi tu ena kaukauwa ni Kalou. Until the coming salvation. Me waraka na siga ni veivakabulai. That is ready to be revealed in the last time. Sa vakarau tu me vakatakilai mai. Listen to what Peter says. A living hope. E dua na inuinui bulabula. An inheritance that can never perish, spoil, or fade. Dua na ivotavota sega ni ca rawa se vakacacani rawa. Who through faith are shielded by God's power. Ena vuku ni vakabauta e maroroi ena kaukauwa ni Kalou. Until the coming salvation that is ready to be revealed. Me yaco na gauna ena vakarairaitaki mai kina na Luve ni Kalou. A blessed assurance of salvation. Na inuinui bula ni bula tawamudu. A blessed assurance of salvation. Na inuinui bula ni bula tawamudu. Our salvation is guaranteed by God. Noda bula tawamudu sa vakadeitaki tu vua na Kalou. Spending eternity with our God. Noda marautaka na noda bula kei na Kalou me tawamudu. A living hope. Na inuinui bula. Inheritance that will never perish, spoil, or fade. E ivotavota ena sega ni oti se ca rawa. It's an eternity with God. Bula tawamudu kei na Kalou. Our former senior pastor also always told this story. Dau cavuta vakawasoma na noda italatala qase vakacegu e dua na italanoa. This little boy came to the pastor and asked, "What is the length of eternity?" Taro e dua na cauravou lailai, na cava sara mada na balavu ni tawamudu? So the pastor thought, and then, okay. Vakasama sara na italatala. God sends an angel down. Kalou e tala mai e dua na agilosi. Say, "Go and pick up one grain of sand." Mani tomika cake e dua ga na mata ni nuku. And bring it up here. Mani kauta cake mai. So the boy, the angel comes up, picks up one grain of sand. Ni sa kauta mai na agilosi e dua na mata ni nuku oya. Takes it up and gives it to God. Qai lesu qai solia vua na Kalou. After 1,000 years, Oti e 1,000 na yabaki. God tells the angel, "Go back and bring another grain of sand." Mani cavuti tale vua na agilosi, lako lai kauta tale mai e dua na mata ni nuku. And the boy said, "What? Wow! Mani qoroqoro sara tu na cauravou lailai ya. That's eternity. Qai cavuta o koya, ya sara ga na tawamudu. You know, the devil is a duplicator. Kila na tevoro o koya e dau veivakalasui, dau veivakacalai. Tries to duplicate everything that the Lord Jesus does. E veisautaka ga na ka e vakayacora na Turaga. But this is one. Ia oqo e dua. He can never duplicate. E sega ni rawa ni yaco kina na nona veivakacalai. Your inheritance and my inheritance. Na nodaru ivotavota. The assurance of salvation. Veivakadeitaki ni bula. I said, when God seals us, He assures us with salvation. Ni dregati kedaru na Yalo Tabu, e maroroi kedaru. This is something the devil cannot duplicate. Qo na ka e sega ni rawa ni kauta tani na tevoro. Whatever else he does, he duplicates. Na cava ga e vakayacora, e veisautaka o koya. This one here, he cannot. Ia o koya oqo e sega vakadua. Number three. Kena ikatolu. The Holy Spirit helps by assisting us. E Yalo Tabu ni Kalou e vukei keda meda dau ni veivuke. Once these signs are fulfilled, verse 7. Tikina e 7. Once these signs are fulfilled, do whatever your hands finds to do, for God is with you. Sa yacovi kemuni na veivakatakilakila oqo, mo ni kitaka na ka sa tu me caka, ni sa tiko kei kemuni na Kalou. Do whatever your hands finds to do. Ka kece ga e kunea na ligamu mo vakayacora, cakava. Everything that you do, Ka kece ga o cakava. God records. God records. Kalou e toqa vakavinaka. Never slips God's mind. Sega vakadua ni guilecava. Because he sees. Baleta e raica. And it's coming from a beautiful heart. E caka tu mai na dua na yalo vinaka. Wait for your reward. Ia namaka na kena isau. Everything your hands finds to do. Ka kece e kunea na ligamu mo kitaka. Do it. Cakava. God is with you. Baleta na Kalou e tiko kei iko. Hallelujah. It's talking about our work and ministry. Talanoataki tiko i ke na ivalavala ni noda veiqaravi. It's talking about getting involved in ministry. Na noda okati keda ki na veiqaravi. It's talking about people who minister. Vei keda eda dau ni veiqaravi. You are never alone. Iko sega ni tiko duadua. God is with you. Kalou e tiko kei iko. Whatever ministry you are involved in. Veiqaravi cava ga o vakaitavi kina. Whether you're an elder, Kevaka o qase ni lotu. Board of deacon, Se o tuirara. Counselor, Se o counselor. Sunday school teacher, Se o dau ni veivakatokai. Cell leader, Se o liuliu ni wasewase. Coordinator. Se o dau ni veituberi. God is with you. Kalou e tiko kei iko. Whatever your hands find to do, Cava e raica na ligamu mo kitaka. Do it, for God is with you. Cakava ni sa tiko kei iko na Kalou. Praise the Lord. What a comforting thought to know that God is with us. Dua na veivakadeitaki oqo ni da kila It's comforting to know ni Kalou e tiko vata kei keda. Tiko vata kei keda na Kalou. Now the promise of John 14:16-18 becomes clear. Basika kina i ke na vosa ni yalayala e vola o Joni. Becomes very, very clear. Matata sara ga vakavinaka vei keda. And I will ask the Father. Au na kerei Tamaqu. And he will give you another counselor. Solia tale vei kemudou e dua na To be with you forever. Me tiko ga vei kemudou ka tawamudu. The Spirit of truth. Na vu ni dina o koya na Yalo Tabu. The world cannot accept him. Sega ni rawa ni raici koya se ciqomi koya vuravura. Because it neither sees him. Baleta ni sega ni raici koya. Nor knows him. Se kilai koya. But you know him. Ia kemudou dou sa kilai koya. For he lives with you. Ni sa tiko kei kemudou. And will be in you. E sa na curumi kemudou. That's comforting to know. He's not only walking with us, but he's in us. Veivakacegui na dina oya, ni sega ni da lako vata ga kei koya, e curumi keda tiko. So he becomes our counselor. Koya na dau ni noda ivakasala. He counsels us and shows us what we should do. Koya e vakasalataki keda na ka dodonu meda cakava. He teaches us and speaks to us. Koya e vakatavulici keda, e dau vosa vei keda. He guides us. Koya e tuberi keda. He will be with you forever. Koya na tiko vata kei iko. Wherever we go. Vei ga na vanua lakova. Whatever we do. Cava ga da cakava. He's with us. Koya na tiko kei keda. The Spirit of truth. Na Yalo ni Kalou, na vu ni ka dina. He will never lead us into error. Koya na sega vakadua ni liutaki iko ena cala. He speaks the truth. Koya na vosataka tu ga na dina. He said, "But you know him." Kaya o koya, kemudou dou kilai koya. For he lives with you. Ni sa tiko kei kemudou. And will be in you. Ena curumi kemudou. Just imagine, 24/7. Vakasamataka mada ga, 24 na aua. Just imagine, 24/7. Vakasamataka mada ga oya. He's with you. Koya e tiko vata kei iko. You know, we serve a God, when He makes a promise, He keeps the promise. Da qarava e dua na Kalou koya e dau maroroya na nona vosa ni yalayala. The problem is not God, the problem is you and I. Na leqa e sega ni tiko vua, na leqa e tiko vei kedaru. Because we are not doing what we are supposed to be doing. Baleta ni da sega ni cakava na ka e dodonu meda cakava. When He says He will be with you and in you, that is a promise. Ni sa cavuta o koya ena tiko kei iko, curumi iko, ya na vosa ni yalayala. And we serve a God who keeps His promise. Eda qarava tiko e dua na Kalou e dau solia na vosa ni yalayala. Just imagine, when you eat, He's eating with you. Ni o kana, o koya e tiko kei iko. But wait until 6 p.m., then you eat. Io, waraka na 6, e? When you sleep, He's watching you. Ni o moce, o koya e wanonovi iko. When you go shopping, He's with you. Ni o lai veivoli, o koya e tuberi iko tu. And make sure if you get the wrong change, you give it back. Me rawa ni o veisau donutaki kina nomu veisau. Just imagine whatever you do in ministry. Ke vakananuma na nomu mai veiqaravi ena veiqaravi oqo. Whatever you are led to do. Cava ga e tuberi iko kina o koya mo cakava. He is with us. Koya e tiko kei keda. He lives with us. E tiko vata kei keda. He'll be in us. Ena tiko kei keda. He protects us all the time. Ena maroroi keda. He leads. Koya e veituberi. He guides. Koya e veiliutaki. He speaks. Koya e vosa. He protects. Koya e veimaroroi. 24/7. 24 na aua. 7 days a week. Vitu na siga dua na macawa. When the work started in Naitasiri, in a church in Naitasiri, Tauyavu na cakacaka mai Naitasiri. There was this village, you couldn't get to it by road. Tiko kina e dua na koro oqo, sega ni rawa ni yacova ena gaunisala. You had to go by boat, then you get off, and then you walk. The village was quite a distance from where you get off the boat. O yaco ga e dua na vanua yaco kina na gaunisala, oti o sobu sa qai o tomana na ilakolako. The pastor has been going for a few weeks. Oti e vica na macawa, gole tiko na italatala. Some of the guys in the village didn't like what was happening. So vei ira na tiko loma ni koro sega ni taleitaka tiko eso na ka e caka. So along the track going up to the village, they decided to wait for him there. Ena dua na loma ni gaunisala takoso ya, era nanuma mera mai tavaki talatala. He got off the boat. He walked up further, he walked up a little further. Taubale yani vakabalavu toka e loma. There was this group of boys. Mani sotava eso na ilawalawa cauravou. They were waiting for him. Era sa waraki koya tiko. To do something to him. Mera vakayacora vua e dua na ka. And they were drinking. Era sa gunu tiko. He was going with his little son. Rau gole tiko talatala kei na nona cauravou lailai. He walked and then he looked at them. Lako tiko o koya sa mani raici ira yani. He looked at his son. Raica na nona cauravou lailai. And this is what came into his heart. Qo na ka qai lako mai lomana. We'll go around. Daru na cawiri tale. To go around those guys who were waiting to head on to the village. Me rau lako vakatikitiki mai vei iratou na gunu tiko ya. He said, that day, Kaya o koya na siga oya. I heard the audible voice of the Holy Spirit. Au rogoca sara ga vakamatata na domo ni Yalo Tabu. This is what he said. Qo na ka e kaya. Then what about me? Io, qai vakacava o yau? What about me? Qai vakacava o yau? He stopped. Mani tu tale vakadua talatala. He went straight towards the guys that were waiting for him. Mani raici ira na sa waraki koya tu. He walked towards them. Mani taubale ga yani vakadodonu. He said, Talatala, before I reach them, Cavuta o koya, ni bera niu yacovi iratou na ilala oqo. One big argument broke out amongst the group. Dua na veibalevu qai tubu ena kedratou maliwa. And they started fighting. Me ratou yaco ratou a veitaratara tiko. One went towards the right. Dua e lako na matau. One went towards the left. So era gole ina mawi. And we walked past them. None of them saw us. Keirau sa qai lako na kedra maliwa. He protects. O koya na veimaroroi. He said, I will not only be with you, I will be in you. Kaya o koya, au na sega wale ga ni tiko vata kei kemudou, au na curumi kemudou. He said, that day I heard the audible voice of the Holy Spirit. Kaya o koya, au rogoca sara ga na domo ni Yalo Tabu. He still leads. O koya se veituberi tiko. He still guides. Koya se veiliutaki tiko. He still speaks. Koya se vosa tiko. He still comforts. Koya se veivakacegui. He still protects. Koya se veimaroroi tiko. The statement made by Samuel to Saul. Na vosa e cavuta o Samuela oqo vei Saula. Do whatever your hands finds to do. Ka e kunea na ligamu mo kitaka, cakava. For God is with you. Baleta na Kalou sa tiko kei. He's not only with us. Sega wale ga ni tiko kei keda. He's in us. E curumi keda. We'll be able to accomplish much in ministry. Rawa kina ni da vakayaco ka lelevu. Because the Holy Spirit is with us. Baleta na Yalo Tabu sa tiko kei keda. The Holy Spirit is with us. Yalo Tabu e tiko kei keda. Whatever ministry that you are involved in, Veiqaravi cava ga eda na veiqaravi kina, na Yalo Tabu e tiko kei iko. Jesus promised his disciples when talking about the Holy Spirit. Yalataka vei iratou na tisaipeli na Yalo Tabu. He said, "I will not leave you as orphans." Au na sega ni biuti kemudou mo dou tu vakaluveniyali. I will come to you. Au na lako mai vei kemudou. I will not leave you as orphans. Au na sega ni biuti kemudou mo dou tu vakaluveniyali. Au na lako mai vei kemudou. Our God is a covenant-keeping God. Kalou maroroya na nona vosa ni yalayala. He will always honor his word. E dau rokova ga o koya na nona vosa. You treasure his word. Maroroya ga na nona vosa. You honor his word. Doka na nona vosa. God will honor you. O koya na maroroi iko vakakina. In closing this morning, Meu tinia vei keda na mataka nikua. I've mentioned three things this morning Au vakacavutaka tiko e tolu na dina. that we need as we minister in 2025. Ni da veiqaravi na 2025. The Holy Spirit helps by infilling us. Yalo Tabu e vukei keda na nona vakasinaiti keda. The Holy Spirit helps by changing us. Yalo Tabu ni Kalou e vukei keda me veisautaki keda. The Holy Spirit helps by assisting us. Koya e veivuke tale ga na Yalo Tabu me vukei keda na noda veiqaravi. We need the Holy Spirit as we minister in 2025. Keda eda gadreva vakalevu na Yalo Tabu ena yabaki vou oqo. We need the Holy Spirit. Eda gadreva na Yalo Tabu. Hallelujah. Bow your heads with me. Tuva sobu vata kei au na masu. Hallelujah. Heads bowed and eyes closed. Hearts turned to God. I don't know where you are this morning. I don't know the state of your heart. Probably you in this auditorium and you are not right with God. Your heart is not right with God. Vaka tiko na vale ni Kalou, sega ni donu tiko na yalomu vata kei na Kalou. You know you are far away from God. Se tiko beka na wekaqu, yawa mai vua na Kalou. To give you this opportunity to make your heart right with God this morning. Vakatara ga e dua na gauna oqo mo vakatudonutaka tale na nomu bula vata kei koya. Hallelujah. You need prayer this morning, come up to the altar. Kevaka o gadreva na veimasulaki na mataka nikua, biuta nomu idabedabe, gole cake mai. I'm inviting you. I'm inviting you. Au sureti iko na wekaqu. Do not be afraid. Do not be ashamed. Kua ni rere, kua ni madua. We'll pray together and pray for you. Da na masu vata ena mataka edai. Hallelujah. We'll wait for you this morning. Au waraka e dua na mataka nikua. Come if you need prayer. Come if you need prayer. Another one. Come. Hallelujah. We wait for you. Come. Altar workers, please. Thank you, Lord. Kakua ni rere, kakua ni madua. Mai, sa vata na nodaru masu. Vavinakataka na yalomu vua na Kalou na mataka nikua. Raici kemuni na dauveituberi, kakua ni dua me tucake taudua tu i liu. Dua tale vei keda, dua tale vei keda. But to have more of your anointing. Mai, mai. Ni luvuci au. Hallelujah. Mai dauveituberi. Dua tale vei keda na mataka nikua. Rau na gone yalewa rau gole cake mai qo. Kerekere vei dauveituberi. Kakua ni dua e tucake taudua. Hallelujah. Ni luvuci au. Ni luvuci au ena nomu luvu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni luvuci au. Me vakalevu nomu. Dua tale na cauravou lako mai qo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dua tale vei keda. Kua ni o rere, kua ni o madua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni luvuci au ena nomuni sera. Saturate me, yeah. Saturate me, your anointing. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Saturate me in your presence. I got to have more. I got to have more of your anointing in my life, in my life. Saturate me, oh Lord, today. Hallelujah, hallelujah, Lord. Ni luvuci au ena nomu. Ikaravovovo satekeria ravovovo. Reva vakalevu nomuni veiluvuci. Noqu bula. Saturate me. Saturate me. Yes, Lord. Jesus. Yes, respond, respond to him. I've got to have more of your anointing in my life. In my life. Saturate me. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. You are worthy, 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 worthy of our praise. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Can we all stand this morning? Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Jesus. Hallelujah. Father, your Holy Spirit is the Spirit of life. He breathes life. And He brings life to us. And in your word this morning, you say that He is with us. He dwells with us and is in us. The Spirit of life is with us. The Spirit of life dwells within us. Hallelujah. And because you're in us, you begin to strengthen us. And you begin to breathe life to us. Things that are dead, you bring it to life. Hallelujah, hallelujah. And because you bring life to us, therefore this morning, in the name of Jesus of Nazareth, we speak life into your people this morning as they respond to your word. Father, we pray that you will breathe on them your Holy Spirit. Breathe on us your Holy Spirit this morning. Bring life, dear Lord. Strengthen us. Help us, dear Lord, as we journey from here. We pray, dear God, that through the guidance of your Holy Spirit, the counsel of your Holy Spirit, that we will do the things that you want us to do. That we will do the things that you want us to do your way. Thank you for those who are here in your presence, responding to your word. We pray, dear God, that you will be with them. And as they receive counsel this morning, I pray, dear God, that you will continue to guide them, continue to lead them, dear Lord, and help them and give them strength, dear Lord, to do the things that you want them to do. Thank you for this morning. Thank you for your servant who bring us your word today. We pray your manifold blessing upon him and his family today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cavuta mada ga dua na vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na Kalou, vakavinavinakataka na Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Me rokovi, me vosa vinakataki na yacamuni. Hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Jisu na iVakabula dina. Dau loloma e dua bau ga. Amen. Ni tucake tiko ga, se bera ni suka vei keda na lotu, au na sureti keda na tiko ni cabocabo ni soro, toro dua na gauna ni lai veitalanoa vata kei ira na turaga kei na marama. Rumu ni cauravou, na turaga ena yasana matau oqo. Rumu ni goneyalewa se na marama ena yasana mawi oqo. Ni toro dua na gauna ni lai veitalanoa vata kei ira ni bera ni suka tiko vei keda na noda lotu. Haleluya, haleluya. Rawa ni da vakasausautaka mada ga na Turaga. Haleluya. Haleluya. Laga tale tiko mada vei keda e dua na italetale ni sere. Da vakalesuya tiko vua na vakavinavinaka, na vakarokoroko ni bera ni tini tiko vei keda na noda lotu ena mataka edaidai. Me soli vei Jisu na vakavinavinaka. Me laveti na yacana ena veisiga kece sara. Me soli vei Jisu na vakavinavinaka. Haleluya, haleluya. Vakasausautaka na Kalou. Cavuta vua na vosa ni vakavinavinaka. Haleluya, haleluya. O, me rokovi, me rokovi, me laveti, me vosa vinakataki na yacamuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Me laveti tiko ga na yacamuni, me vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni. Na veika taucoko ena veiqaravi na loma ni 2025, me kauta ga mai na vakarokoroko, na lagilagi kei na yacamuni tabu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na suka vata kei keimami na siga edaidai. Ni liutaki keimami, ni tiko vata kei keimami, ceguvi keimami ka viribaiti keimami na kaukauwa ni yacamuni. Rokovi dokai ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina, e dau loloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni Jisu. Sa suka tiko vei keda na noda lotu, vakalougatataki keda na Turaga ena siga levu edaidai. Thank you, thank you, Lord. for saving me.